Nyob zoo na kuv ib tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg hmov thiab tshua. Lub sij hawm ntawm no nyob rau toj siab cov huab twb khiav khiav lawm na, twb yuav txog lub sij hawm tias ntuj no lawm na cov kwv tij phooj ywg. Lub sij hawm ntawm no kuv yuav los coj nej mus saib ib lub tshuaj ntaus nplej, nws ntaus tau keej kawg thiab nws ntaus rau sai heev heev, nws ntaus rau nrawm tshaj plaws na. Yog ib lub tshuaj dog dig thiab xwb. Lub tshuaj ntawm no yog kuv muaj ib tug kwv tij hlub nws hais nws siv tau plaub tsib lub xyoos lawm tab sis kuv kuj tseem kho kho thiab. Lub tshuaj ntawm no yog ib lub tshuaj uas tsim nyob rau Suav teb lawv tuaj muag rau nyob rau teb chaws Nyab Laj. Yus ntaus ib hnub ntawd nws yeej tau ntau nplej heev na, yog muaj rau rau tus ntaus ib hnub yuav tau txog 40 hnab. Lub tshuaj ntawm no nws yeej ntaus rau nrawm kawg nkaus, yus siv roj yog siv ntaus ib hnub ntawd ces yuav siv roj npaum li 3 lis roj ces yus xam maj ntaus tau 40 tawm hnab txhuv. Hauv lub cav cuab nws yeej ntog kawg kiag na, ntog muaj ceem heev na. Nws yeej muaj chaw tawm cov npluag thiab tawm cov khaub thiab. Ntawm lub hnab daj daj ntawm no yog nws muab cov ntsiab txhuv nws ntxuaj hauv tawm tuaj. Nws yeej muaj nws chaw ntxuaj npluag thiab tawm khaub thiab muaj chaw tawm cov ntsiab txhuv. Yog yus ntaus tau los txog tsev yus tsis mag khwv npaum li cas na. Ntawm tus plo no muab cov txhuv tshuab tawm hauv tuaj rau ntawm lub hnab ntawm no. Yog ib lub tshuaj nws kuj ntaus rau keej kawg nkaus thiab sai heev thiab zoo rau peb cov neeg uas nyob pem toj siab peb siv, nws yooj yim sib ob tug tab puam. Yus kwv tau mus ub mus no nrho thiab. Ntawm tus plo no nws tshuab cov ntsiab nplej hauv tuaj rau ntawm lub hnab, nws tshuab tuaj muaj ceem heev na. Yus tsis mag daus li cas, ntaus tas ces tas li xwb, los txog vaj txog tsev ces paub ziab noj xwb. Hauv lub cav tshuab no nws yeej ntog muaj ceem heev. Yog ib ob tug sib laug ntaus ces ntaus muaj 10 nas this tej xwb ces nws twb mam ntaus tau ib hnab lawm. Cov tshuaj no zoo siv rau peb cov nyob toj siab es tsis muaj kev loj, zoo rau yus cov liaj me me es yus coj mus siv nws kuj zoo heev. Hauv tshuaj tshuab hauv no tuaj yog cov npluag, cov npluag na, cov khaub thiab na. Cov tshuaj no siv rau peb cov neeg uas nyob rau toj siab ua liaj ua teb nws kuj siv tau zoo heev. Sa maim tshiab nyem tsis kuj tsis siv tes ntaus li thaud lawm, yus kuj siv tshuab los ua thiab xwb ces nws yeej zoo heev. Cov txhuv xya muaj ceem heev na. Thiab nws muaj chaw tawm khaub nrho. Sab tom no yog tus nkaug nkaug no nkaug cov khaub tawm tuaj. Cov npluag ya muaj ceem kawg nkaus li. Ntawm tus plo no ces muab cov ntsiab nplej tshuab tas zog hauv tuaj. Los txog ntawm no xwb na, ib tsoom kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus mam sib ntsib dua.